ambil kemarin hari Kamis tanggal 10 Juli dalam keadaan atau situasi dihantam lagi dalam keadaan hujan lebat. Ini tepatnya di daerah Santiago. Akibat hujan lebat ini beberapa sungai yang ada di Hujan meluap dan juga alias banjir, dan alhamdulillah tidak ada korban jiwa seperti yang tahun yang lalu. Dan ini tepatnya saya di kos WB. Pokoknya hujannya merata ya seluruh Hongkong. Akibat hujan lebat ini akhirnya pemerintah Hongkong mengeluarkan peringatan tanda merah, yang artinya para penduduk dilarang untuk melakukan kegiatan di luar rumah untuk melakukan. Tapi saya sendiri sekarang dalam perjalanan ke KJRI. Nah begitulah teman-teman saat ini dalam video ini situasi Hongkong yang lagi hujan. Semoga kalian semua di rumah dalam keadaan baik-baik. Terima kasih banyak telah menonton video saya, dan sampai jumpa. Bị khuẩn à, làm vậy là má rồi. Wow, chị là làm quấy rồi. Cái xe phải xấy phố.